Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gua bia ti kä mal. Ya, malɛ, malɛ kurun waŋ. Ruac ca lat ɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱dɛ kɛ saa bädäk mi te kɛ 34. Ci Commissioner Adoŋ Ulaŋ ci cop kä Dɔma. Kɛ gua̱a̱ mi tɔt Commissioner rɛydɛ piny wëë gua̱a̱ ti ŋuɛ̈ni thi̱n. Rɛy ruɔp, ci riey ben, cɛ ben, cɛ yiër ŋuɔk, cɛ wëë kui̱c, cɛ wëë kä mi cɔal i̱ Malual. Ca guic ji̱ wec, cɛ jiɛɛn, cɛ wä, cɛ wi̱cdɛ cuŋ, cɛ dɛr wä kä Wun But, cɛ rɔ wä ri̱t ni kɛ kui̱ yiër kɛ man, cɛ wä ben kɛ Thanor. Cɛ na bi bok Thanor mänä kä Dɔmɛ, kɛ dɛy da̱ŋ rɛw. Kɛ Thanor mänä ca puɔt. Kɔk jɛn gua̱a̱ny cɛ na bok thi̱n, ci dɛy, cikɛ pen kam lal kɛnɛ wec kä Dɔmɛ. Ciɛ ruac kacä, ɛ jɛ ruac lɛ rɔɔdɛ tɛmɛ. Kä guic nɛy bä ɣöö nɛn Ulaŋ bä, bi kɛn ɛ bok bo̱o̱ny cäŋ da̱a̱ri. Kä bikɛ luny jɔk wä dɔ̱ŋ ba Dɔmɛ ba nyɔk mi kɛ mi bok kɛ jɛ ɛ kɛn. Ɛn dämi ci na kään kä Dɔmɛ, ci wak wä cikɛ kään, ci kɛn ɣɔk ci kɛn kɛ dui̱r. Ci kɛn ɣɔk ci kɛn kɛ dak kɛ math. Kuël a ɣöö nɛ yɛn gat kɔt tin kɔn in te kä kumɛ, i̱ lat kɛ ɣöö nɛ nɛ mɛ yɛ dec malä. Mi kään ŋuɛ̈ni kään kɛ cop kä loc. Kään kɛ loc ni cop cɛ mi kään kɛ loc ni cop. Ɛŋu bok kɛ kum mɔ? Min bok kɛ kum, min bok kɛ na kɛ jɛ ɛŋu? Kä cia ni jiök pan ɣöö ni i̱ bi na ruac kɛ ɣöö ni bi dec luny jɔk. Kuɛn tɛm pan ca ŋuɛ̈ni a kap cuɔ̱ŋ ca jiök ni cuɔ̱ŋ ɛ diŋ kɛ bi na bee. Ɛn lɛ nɔmɔ ɛ kum ɛ puc. Däm mi ce̱tkɛ nɔmɔ ni cɛ tuɔɔk kɛ jɛn thaa bädäk mɛ. Na wurɛ wä na rɛy ruɔk kɛ guɛc kɛ yɛ kumɛ bɛ luny jɔk. Ɣöö cɛ kään ci jɛn kumɛ. Min guɛc kɛ kumɛ. Kä jɛn ɛ kual lo̱k cieŋ nan ɣöö ni bändi rɛy kä Wulaŋ. A bikɛ bi nyuur kiɛ ɣöö ni ba dee nyɔk rep kä Nathɛr cɛ ri mɔ lɛ yɛn a latdɛ ɣöö ŋu bi tuɔɔk. Palnɛ a ɣöö ŋu ba latdɛ kum mɔni. Kä ŋa̱c jɛ ɣöö ni yɛn gaat Nuɛr nɛn kɔn te ti te thɔŋɔ ɣöö ni ɛ jɛn ko̱r nɔmɔ ni cia nɛn ca ku thuŋ nyuɔth kumɛ dan bä kä gaat cieni ca gua̱n ŋuɛn thi̱n bä cia päl bɛ bum kun gaat wi̱c. Shukran.